Margarita, garara ngaho. Umviriza. Margarita. Sawa. Urabizi muri aka kanya ko ufise imbanyi y'iwanjye. Shaka uvuye mu nzu, uza usoboka buhoro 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 kugira ngo imbanyi yanjye nive mu nda. Wewe nawe Kandi urabona aka gatumba k'iwacu, shaka bose bamenye ko ufise imbanyi y'iwanje bucumi. Mana, niko ntugire ikibazo, chéri. Ushaka nenze nagenda uku buhoro buhoro, urumva, buhoro buhoro. Ubu rero Ego. nta mwanya dufise wo guta, kandi ahantu wari ugiye hahebe. Dushaka tujye kwa mama, ndamubwiye ko ufise imbanyi y'iwanje bucumi. Tugende kwa mama. Ego. Mana, ugara rero tugende. Buhoro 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 buhoro. Ngorane, ariko chéri, uyu mwana nawe uramukeneye. Ndamushashanye. Ariko chéri, nawe burya rero nawe igisagara mbona cakugize neza. Mu gisagara ni sawa rero, ko natagase. Uri mbona udasa na twebwe ba ruguru. Ego. Urazi rero, burya nawe ndagukumbuye, inkumbu zari mu kunyica. Wari unkumbuye? Eh. Atari igihe kinini yari imazeyo. Reka reka, none erega bakundanye shahu hajya haheze n'iminsi. Gusa mangwa nanjye nari ndagukumbuye. Ego. Gusa none chéri, mugabo nze nitwa tundi nagutuma katundi nyene nk'abo mu muji, none ugira ngo nzoguma mba ngaha? Oh, twa tundi. Tujya tujya nzokubwira uko nyene vyagenze. Nzokubwira, gusa mengo ntivyangendeye neza hariya mu gisagara, nubwo ubona natagasuko. Kandi chéri, ubona nagira ngo amwe hariya muguma mwirira, mbe vya bindi bavuga ngo biva mu mazi n'ibiki hariya? Biva mu mazi? Vya bintu nyene. Bijya bita imba y'ibikoko, imba y'ibikokombe, ibikokombe bibiki? Oya, ibintu biva mu mazi bavuga ngo ni ibintu nyamba ari indagara, twebwe ino mama wanje tuvyitwa indugu. Indugu. Eh. Ah, indagara hariya ashe ni sawa kwi twama turazirya. Nanje rero nico gituma mbona umenga wavyibushe. None chéri, biri gute none? Sawa nukuri, ibijumbu nivyo bitwishe hamwe n'isombe. Erega ibijumbu harya nivyo sawa, ibijumbu Reka, reka. nivyo bikomeza. Ahubwo uze kuraba nanje uze kugira Ahubwo uze kuma ko nize ivyo bijumbu. Oya. We nta bijumbu worya kuko vyava bikunika. Oya, ibijumbu nivyo sawa, bavuga ati ibijumbu birafise akamaro. Oya. Niko babivuga. Ukiriye narambo wo mukubita. Uwo Rambo nawe nuwahe? Mbega sha nka twebwe turabura. Na laba sinema mura muraba. Nta sinema kabisa twe turaba. N'amasaha muba mugenda kuraba hariya kwa Nuzenya, hariya kwa Yohana, hariya mu masare ya hariya. Ndumva rero uritekerereje rero. Ahubwo mva impande. Kuva impande? None ubona wumeze gute? Nivyo nagutumye honyene nta nivyo uranzanira, hanyuma ngura umusheri ngaho. Bijye rero sinakubwiye ko tuzobivugana mu Vimbere uragahimbiri ku muhungu gushobora nda kugutuma amavuta yo kwisiga, amavuta y'600 yo yakunaniye kuzana. Hajya wabonye nguma ndakwiyorosha nka hihi, hajya waruzi yuko je rero tukundana je nawe. Ubu rero urabigiye gute? Ego kweri, burya Polo aha wariravye neza inda n'indesho, ukungene uraba n'ukungene umeze, wibaze ko je nawe dukwiranye? Ntidukwiranye? Jewe. Navuye mu gisagara kubera wewe. Uva hehe? Mu gisagara, Uva navuye he? kubera wewe. Uva he? Abahungu b'imihimbiri bose je shishaka. Sigaye ndi umuhimbiri? Uri umuhimbiri 100%. 1, 2, 3, 4, ntaco wikura, uzopfura imbwa. Nico gituma n'ubukobwa bwose wamuresha bwama buguhe bugira buca bugucika. Jewe ndi imbwa jewe. Ara warujeyo iwanje nanje. Ahubwo ntavyutse. Gusa nawe uhinduka n'ingoga ubu nyine unyisimbwa. Uhinduka niyo ndabivuze, urimbwa rimwe, urimbwa kabiri, urimbwa gatatu. Kamaze nigiye. Mutware nyakubahwa, aha jene umufasha wanje cyatuzanye ngaha niki muri agacimbiri k'iwacu. Abarozi ubu babaye injojo uku, kuko muri iyi minsi ibiri umugore wanje yaravuye ku murima ariko arataha ahura n'uyu mugabo atamuzi atagira iki kurumva aho nyene inda yiwiwe ngo pa yaje muhira ariko aravirirana. Tumutwaye kwa muganga barambwira ngo nambanya afise. Mutware, koranya abanyagihugu biwawe turondera abo barozi, kuko jewe imbanyi yanje yanshavuje. Wa mugore we, bwiza umugabo wawe ukuri. Nimba waragiye urahura n'uwo mugabo muraryamana, arakora ku gitereko umwana aravayo. Uvugisha ukuri. Oya mutware, nubwo uriko uravuga uko kose, jane niviriye mu mirimo yiwanje ca mpura n'uwo muntu ntawe nzi, yabaye bundabe gusa arenganye ca numva ibintu bitanguye kundya mu nda, ntangura kuribwa no kuca mva amaraso. Nshitse ku mushinga nawe wanje tuja kwa muganga, niko kuca batubwira ko inda yavuyeyo. Reka henda umugabo wawe pana jeje ndafise ubwenge. Je ntumbona uko uravye imyaka mfise niyo nazingamye ndayiteranijeko yoba ari nk'iyiwawe ituro zine. Ikintu kimwe kiriho, nta muntu yokuraba ukuguza ngo indi kivayo yarakwatatse. Sawa mutware, je ndagiye, ariko abakugizeho umutware barihenze. N'ikindi nacyo, utararogo yovuga yobunye. Reka umugore we baramupompoye baramushindiriye kugera yaho umwana bamushikira. Niyo mpamvu akana kaciye kavayo kavuga katageze. Bamwe bitwa abapurimatiri. Sheri, wewe wabonye bimwe nama ndakubwira yuko abagore bacana inyuma ugaharira. Ntubona ko imbanyi yavuyeyo. Aho rero ebana kwa kubesha kwanyu kuragaragaye. Mutubesha. Ego uramenya uburozi buraba. Nuko bababesha. Nuko mutubesha. Umviriza, urapima ujya gushindiriyana. Hanyuma uzoca kumbwira ngo nuburozi bakuroze mama yangu, jewe nzokubiganura mama yangu. Mbabarira. Ndakubabarire. Je nzokwereka uburozi. Uburozi. Uburozi ntabubaho. Zamurareka amanyanga yanyu mama yangu. Urabona? Mushindiriyana. Hanyuma ngo ndayavuyeyo. Jeri, mabya bibiri nje kunkugwagwa kwa Karenzo. Unywa amahera akagira adahera. Wewe umbise ingorane zawe. Burya bero, nubwo waje kundaba, burya je ndafise ikibazo. Kandi ikibazo mfise icerekana yambanyi yanje. Yo yambanyi yawe yoba yabaye iki? Shabe nari mvuye gutembera, ca mpura n'umugabo ntawe nzi yandavye iryo jisho. Aho nyene akigenda naciye ntangura kuribwa, ndaribwa, ndaribwa, numva ubwenge buragiye. Mu nyuma nza kubibona ko ibiraso. Nshitse muhira ngenda kubibwira umufasha wanje, bisaba ko tuja kwa muganga. Tugiye kwa muganga batubwiye ko imbanyi yavuyeyo. Beya, aho ubona mfise agahinda, mfise umubabaro. Ibyo ari byo byose, je ndibaza ngaho muri kano gacimbiri kacu hoba hariho umurozi. Yo, mbega bashaho, mbega ubwo burozi bwoba bwavuye hehe? Uyo muntu muri kano gacimbiri ni irya mbere nari ndamubonye, sindigera ndamubona muri kano gacimbiri kacu, ariko byabaye kuri jewe ntimushobora kubitahura. Reka tugende buhoro buhoro, ndazi yuko namwe muzotinda mukabibona, kandi mube maso kuko kubera ibintu nabonye si ibintu byoroshe. Burya nta soni mufise abagabo bazima mwicara mugwana aho gukora akazi. Burya muba murakwijije. Mwapfuye iki kuvuga mugwane? Nturi umugabo ngana uko ndiko ndababaza, nimuzi kuvuga? Mupfuye iki? Hari abantu batangaza ibigabo nkamwe ata soni mufise mwicara muko muragwana aho gukora akazi. Sinduko ndabaza mwebwe. Wewe mana kubona kagendeye uno musi niho mbonye abagabo b'ibijuju nkamwe, ho kujujuka mukora akazi mwicare mugwana ko niko kazi mwarimu. Sinduko ndabaza mwebwe ko mutanyishura. Reba nk'ubu kuri mwamaze ibikomere ni ibikomere. Nk'ubu bagukuye amenyo mufiki. Mana hewe mukama, burya abantu barafise ubwenge bukwije. Hewe mukama. Aha mutware, nari ndagukeneye, ndagushashaye. Nyumviriza, mu ndwi 2 ziheze naraje n'umugore wanje iwawe, ndakubwira ivyerekeye abarozi, uranana muri agacimbiri k'iwacu abarozi babaye uko. Mutware, utadutunganirije urondera abanyagihugu, turondera izo abo barozi, mama yangu ntutuvana ngaha. Aha ku gatumba iwacu hose abantu barahonye, abantu baraheze. Witonde aho uraba nk'umugabo yarengeze umwana, witonde. We nawe umviriza ndakubwire wa gahungu, nimba utagira indero unyururuke. Nyumviriza. Ndakurahiye. Mutware, nyumviriza, raba Samusoni abana biwe fye nkuru, raba Bitama abana biwe fye, raba Korotirida abana biwe baragwaye kubera abo barozi nyene. Dutunganyirize. Nije nabishe nibiki? None hari bumva n'ubundi bavuga ko bapfuye. Hirya y'ejo waraje muhira, ndakubwira ko umugore wawe bamucatinga bakamujyana hirya no hino, urarahira. None n'ubu kandi ugarutse kumbwira ikindi kibazo. Si abana ba Samusoni barabacatinze rero. Mzee, wabonye ndababwira mu mpindurire. Nyumviriza. Kurongora abajene ni ngora. Mutware, nyumviriza, mutware, nyumviriza, utanse ko uza kudutunganyiriza izi mpemu cyinshi ndazikuramwo. Mzee, warambwira yuko kurongora abantu bigoye, woca umurongora impene. Muzera udutunganyirize. None Mzee, abantu abantu mzee, umviriza ndababwira sabwe wumvise upfa. Sawa. Ibikoko. Naribi. Abantu muragorana. Sawa, naribi. Mzee yagumye ampanura kuva kera, sinigeze numva. Umviriza. Mureka vuge. Umviriza, marura rimwe kabiri gatatu mwamviriye imbere y'ikinga. Muze, abantu bacu bahonye navyo ntuhora wumva ko abantu bapfuye None hiyo. je nije ndabica. Ubu n'uburozi. Ibacake Burya babiri. n'uburozi. Mutware, cange nawe uribo. Je ndi umurozi jewe? None Je ndi umurozi? bivuge gute rero? Reka usanga bakorana nabo. None muhungu, ndakubaze, nk'ubu twogenda tukegeranya abo mwitwa ngo n'abarozi, tukaja dusanga na nyoko wawe arimwo? Mama yangu nitwamusangamo tumwice. So wawe? Tumwice. Nyogokuru? Tumwice. Uraza umwana wanjye nge nahora ndamukunda. Umwana wanjye. Jewe mama nubwo woteka ibuye rigasa uvuze ko ari umurozi ngo tumwice, sinopfa ndamwishe. Ivyo rero urimenya, ni tugende udutunganyirize rwa indwi 2, utaza urarondera abo barozi, mama yangu ntuzosubira kurenga kuri iri barabara ry'iwawe. Ega usanga Ivyo bakorana. vy'abarozi ni ivy'iwawe. Jewe mu burongozi bw'iwanje nabo dusangeye nibiki? Uremera ntiwemera? Nibiki? Mutware, uremera ntiwemera? Ubwo muganda we, ubwo muganda we. Dutunganyirize mutware. Mwaminduru. Dutunganyirize. Mwaminduru. Akiri kinga Ivyo cyawe. vy'abarozi je ntabyo nzi mu site mvukamo. Tugende. Ariko je ndakubwiye, utadutunganyirije Ibiki? mama yangu uzobona. Azobibona nawe nibamuroga. Vy'abarozi je ntabyo nzi. Basi Umunsi basore, bazokuroga. umviriza basi, reka nzogende ejo munyumvirize mwabihuriko. Umviriza, ingo tuvugane. Reka basi ngende mbwire abo dusangiye kurongora ico kibazo tucike, ariko ibintu vy'abarozi jewe ivyo ntabyo ndiko ndashigikira mubo ndongoye. Numva rero kuvuza ivyo, genda mwicare mu kiyage, hama wozoduhinyisha. Nta ngorane. Sawa sawa. Wegenda mzee, ugenda ubidukwakwanyira. Genda nimba wanyoye. No mu migere tuzobishiramwo. Zamurareka, mwe mufise isura nk'abagabo baringeza abana, niyo mpamvu mufise akajagari. Ku bantu bacu bahonye mzee, nukuri kumwe nawe tuzoguhinduka mzee. Barampushije ndakesire. Uburozi. Ako gahungu kazonkuramwo iyo kotsa abagabo ni kino kibazo he. Ingorane pe isada. Oti. Mwabarozi mwe. Mwabarozi. Namaki wa mugabo? Nta na kimwe jo no kwishura, kuko wowe n'umugabo wawe mbona ko mudakomeye. Iyo aba mukomeye, ibyo umugabo wawe akora si byo umuntu aba akomeye. Raba umwana wa Minani yarashengeye ku kiriyo niyaje, ku maziko niyaje. None uyo n'umuntu agacimbira iwacu, abantu bariko barapfa, tumubwiye nacyo yitezwe, tumubwiye nacyo yitezwe. None umugabo wawe. Afasha abarozi? Nimutubwire ko namwe mwahindutse abarozi, tubimenye tubice, kuko tuba twababaye. Muri abarozi, nimutubwire tumubwe iby'abarozi, nzobabwira. Ejo twarahuye turaganira, ubu n'ubu naramenyesha, naje kumubaza ari ngaha. Mugwanje si habi, ariko ukuntu waje nk'umuntu aje gushwana, menya ko uru rugo ari urugo rw'umugabo nkawe. Ikindi naco umenye ko ari umutware abatwara nawe kandi urimo. N'ikindi nacyo, umutwe wiwe uzova iwiwanje. Maria! Maria! Sabwe muvyeyi, muvyeyi, narimo ndakurondera. Rekeraho, ingorane zawe zose ndazizi. Urazizi? Yego. Ibibazo umugabo wawe ariko arahura navyo si ibibazo vyiwe, ahubwo ariko azira ibyo atazi. Nugira ngo mumfashe. Maria, ntugire ingorane, subira muhira, ndaza kuza muhira ukemurira ibibazo. Uzoba ukoze muvyeyi. Nyarutsa.